Umyezo High School. Nango nethawulo ukhona Silondo ezihlubeko development ikhona izosibonakala ngaloo hlobo leyo. Silapha ngaphakathi nje sibonile iwinners and now it is that guys ingqolo ngapha ngapha I can say man bavuyile abantu sesibona iwinners zethu sikhona phayana to Mr and Miss High School Culture 2025 esobe sinayo phana nge-26 ka-April sobe sibaphethe phayana abethu ndonke inamba this is our winner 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 guys Wilondo Demba now